et c'est toute la famille, j'espère que vous allez bien. Alors, cette fois, c'est la vidéo de la cuisson de la vidéo d'avant. Qui est juste là-bas. On y va? Ouais. Il fait nuit, comme avant. Bon, c'est le soir, hein. On va pas manger à minuit non plus. La petite lanterne de papa que normalement fait hyper beaucoup de bruit. La cuisson. Papa a déjà mis son morceau. Waouh, c'est un gros morceau. Et le tien, il est sur le plateau, là, sur la table, regarde. Avec la pince. Ah, il faut que je me mette dans l'autre sens. Yep là. Allez, je pose mon morceau. Beaucoup de fumée. Ça colle, dis donc. Oh, ça colle. Je vais un peu regarder mon morceau. Appuyer. Ah, tu m'as fait peur. Qu'est-ce que t'as fumé? Ah, punaise, il y a beaucoup de fumée. Ça colle? Non. Il faut le laisser, t'as le temps. Le mets pas trop loin du feu, enfin des braises, parce qu'autrement il sera jamais cuit, chérie. Il faut quand même de la chaleur dessous pour le faire cuire. C'est un morceau de cochon qui gigote encore. Le cochon n'est pas mort. Pour moi, ça ira là pour l'instant, comme ça. Oui, je pense. Je vois pas bien. Donne-moi un peu la pince. Ma gorge pique. Merci. Oh, c'est trop bien. C'est trop bien Netflix, car je suis trop excitée. Et les amis, quand je fais du roller, je suis trop excitée d'en faire. T'es tout le temps excité, quoi. Ouais. Et il y a même une étoile dans le ciel. Là-bas, là-bas, là-bas. Ah bon, pardon. Là-bas, là-bas. Il y a plusieurs étoiles dans le ciel, mais on ne les voit pas bien. Et là aussi, là aussi. Ouais. Et là aussi, il y en a une. Et là aussi. Il y en a partout. Et voici la petite grillade. Ouais, ben, ça va j'ai un être truc bon. à vous dire. En fait, on fait ça pendant les vacances forcées à cause du coronavirus. Ouais. Je partage mes bisous avec vous. Mouah. Bisous les copains. Je vous adore. Bon, la vidéo.